กิด จิตตั้งแก่กล้า จะได้ใคร่ธรรม ด้วยพลัง Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoceva buddhānussatinayaṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato: Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, Kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Dhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, vodābhido ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭīghasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, sabbāyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, Mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dipādako mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. ไปหน้า 195 195 สติปัฏฐาน Atthi kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ekāyano ayaṃ maggo sammadakkhāto sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanāṃ samattikkamāya dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā. Katame cattāro? Idha bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanasaṃ vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanasaṃ citte cittānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanasaṃ dhammesu dhammānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanasaṃ. Kathañca bhikkhu kāye kāyānupassī viharati? Idha bhikkhu ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, atthi kāyoti vā panassa satī paccuppattitā hoti yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Kathañca bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati? Idha bhikkhu ajjhattaṃ vā vedanāsu vedanānupassī viharati, bahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā vedanāsu viharati, vayadhammānupassī Sevā vedanāsu viharati, samudayavayadhammānuppattī vā vedanāsu viharati, atthi vedanāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭisatimattāya. Anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Kathañca bhikkhu citte cittānupassī viharati? Idha bhikkhu ajjhattaṃ vā citte cittānupassī viharati, bahiddhā vā citte cittānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā citte cittānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, atthi cittanti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭisatimattāya. Anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu citte cittānupassī viharati. Kathañca bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati? Idha bhikkhu ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu, yāvadeva ñāṇamattāya paṭisatimattāya. Anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Ayaṃ kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ekāyano maggo sammadakkhāto sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanāṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānāti. Ekāyanaṃ jātikhayantaddasīmaggaṃ pajānāti. Hitāyāpi etena maggena tariṃsu pubbe tarissanti ye ca taranti oghaṃti. Yante bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena paṭhamaṃ pārājikaṃ katthapaññattanti Vesāliyaṃ ārabbhāti sudinnaṃ kalandaputtaṃ ārabbhāti kismiṃ vatthusminti sudinno kalandaputto purāṇadutiyikāya methunaṃ dhammaṃ paṭisevi tasmiṃ vatthusminti. Tena samayena buddho bhagavā Verañjāyaṃ viharati Narerupucimandamūle mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi yathasosi kho Verañjo brāhmaṇo samaṇo khalu bho gotamo sakyaputto Buddho sakyakulappabbajito verañcāyaṃ viharati naverupucimmanthamūle mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi taṃ kho pana bhagavantaṃ Gotamaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. So imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedeti. So dhammaṃ deseti ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseti. Sādhu kho pana tathārūpānaṃ arahantaṃ dassanaṃ hotīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā antarā ca rājagahaṃ antarā ca nālandaṃ atthānamaggapaṭipanno hoti mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi suppiyo pi kho paribbājako antarā ca rājagahaṃ antarā ca nālandaṃ atthānamaggapaṭipanno hoti saddhiṃ antevasinā brahmadattena mānavena tatra suppiyo paribbājako anekapariyāyena buddhassa avaṇṇaṃ bhāsati dhammassa avaṇṇaṃ bhāsati saṅghassa avaṇṇaṃ bhāsati. Suppiyassa pana paribbājakassa antevāsī brahmadatto mānavo anekapariyāyena buddhassa vaṇṇaṃ bhāsati dhammassa vaṇṇaṃ bhāsati saṅghassa vaṇṇaṃ bhāsati. Itiha te ubho ācariyantevāsī aññamaññassa ujucippaccanīkavādākatā bhagavantaṃ piṭṭhito piṭṭhito anubandhā honti bhikkhusaṅghañca. Ajja mayā apaccavekkhitvā cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya Yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. เจริญจิตภาวนา แผ่เมตตา saṅghasaṃ แผ่ เมตตา Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanam, ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave, ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนแก่กันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สาธุ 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 เด็กป่า ย่างมาได้จักมื้อละปู่ ย่างจนลืมมื้อลืมคาวไปแล้วนะปู่เนาะ ย่างจนลืมมื้อลืมคาว ก็เลยบ่ฮู้ว่ามันจักมื้อ ก็ดีแล้วละ ลืมมื้อลืมคาว มื้ออื่นนี่จะบิณฑบาตเมตตาทนกันแล้วกัน มื้ออื่น บ่แม่นหยังดอก ว่าสิลดสัมภาระ ลดเสบียง ลดสัมภาระ คนไปในสมัยแต่ก่อน หมู่หลวงปู่ชาก็ดี หมู่ครูบาอาจารย์ รุ่นก่อนเพิ่นไป เพิ่นก็เอาผ้าขาวไปนำ เอาโยมผ้าขาว โยมบวชขาวหรือว่าโยมติดตาม หรือบ่ก็เณร ก็เพิ่งเข้าใจนี่ล่ะ ว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยัง บ่แม่นเอาไปเป็นหมู่ซื่อๆ แต่ว่าเอาไปไว้ถ้าประเคนของ ในบางครั้งบางทีก็บ่สะดวกในการสิจัดสถานที่หยังต่างๆ บ่บู๊คือพระสมัยซุมื้อ พระสมัยซุมื้อค่อนข้างสิบู๊ พอๆ กับนักเดินป่า บ่ได้แม่นพกแต่มีด เอาบักจกขึ้นไปนำ บักจกน้อย จะขุดเอง ขุดเอง ถางเอง หยังเองเลย ตัวนี้เพิ่นว่า อันใดเฮาระวังได้ ละเว้นได้ ละเว้น อันใดมันต้องแลก หรือว่าอันใดมันเว้นยากก็ค่อยผ่านไป หรือว่าค่อยแลกก็โดยการมาปลงอาบัติ จั่งทางด้านของสมัยก่อนก็บ่ฮู้ สมัยก่อนขึ้นไปอยู่เขา ไปอยู่เขา อยู่ถ้ำน้ำหนาวจั่งซี้ อยู่เทิงเขาภูหลวง ขนมาม่าขึ้นไปนะ ขนขึ้นไป หรือแม้แต่อยู่สำนักเมืองวิโมกข์เมืองเลย ขึ้นไปอยู่เทิงยอดเขาเทื่อละ 10 มื้อ ก็นับมาม่าขึ้นไปมื้อละ 10 ห่อ มื้อละห่อ ก็บ่มีไผขึ้นไปประเคน ย้อนมันบ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าของพวกนั้นมันขาดประเคน ขาด เป็นสิ่งที่ขาดประเคน เก็บไว้เกินข้ามคืนบ่ได้ บ่แม่นน้ำตาล บ่แม่นของยาวกาลิก พวกน้ำตาล พวกเกลือ พวกนี้เก็บได้เกิน 10 มื้อ 10 มื้อนี่ให้ประเคนใหม่ ถือว่าขาดประเคนแล้ว หมดกาลเวลา ยาวกาลิก พวกยารักษาโรค อันนั้นทางด้านของ หากของเขียว ดีพวกนี้ก็ละเว้นไว้ ต้นไม้ใบไม้ต่างๆ ก็เลยเข้าใจว่า อ๋อ ครูบาอาจารย์รุ่นสมัยก่อนเพิ่นไปแล้วก็ให้โยมติดตาม ให้เณรติดตาม ไปก็พอได้เฮ็ดสิ่งที่พวกนี้เอง ไว้ประเคนของที่มันขาดประเคน เสบียงที่นำขึ้นไป บางทีไปอยู่ถ้ำ ไปอยู่ถ้ำเป็นเดือน มันสิเสบียงเตรียมขึ้นไป ทางด้านของเณรก็เป็นผู้จัดการ แต่ว่าพวกเฮาก็บ่ถึงขนาดนั้น ทางด้านของบางหมู่บางพวกก็ขึ้นไปก็ โอ้ เอาเณรเอาโยมไปล่าสัตว์อยู่ข้างบน นี่จะเป็นข่าวกันเมื่อหลายปีก่อน อยู่ชัยภูมิ ตัวนั้นก็บ่คือ ตัวนั้นบ่แม่นไปธุดงค์ ไปปิกนิก ไปล่าสัตว์เนี่ย ก็มาจั่งซี้ก็อาศัยการไปประพฤติปฏิบัติไปอย่างที่ว่า เน้นทางด้านของสมาธิ กูเด้อ ใกล้สิให้ฮอดเมืองเลยหั้นล่ะเด้อมื้อนี้ เห็นภูเขาแล้วมื้อนี้ ได้อยู่ป่าแล้ว ได้ขึ้นเขาขึ้นป่า เห็นภูเขาแล้ว มาเที่ยวก่อนนี่ก็ย่างข้ามภูเวียงนี่แหล้ว ย่างข้ามไปตกฟากฝั่งพุ้นก็สิเป็นทางด้านของบ้านปากซ่อง นึกว่าแต่มันอยู่ใกล้ๆ เช็คระยะทางเบิ่ง ตอนแรกเห็นเลข 4 มันก็ได้ 4 กิโล ก็สงสัยอยู่ว่า มันคือจะสิถึงเร็วแท้ ที่ไหนได้มันบ่แม่น 4 กิโลเด้อปู่ 44 กิโล โอ้ เกือบพาปู่ย่าง 44 กิโล เฮาอ้อม เฮาต้องย่างอ้อมภูเวียงก็ได้จั่งซี้ เส้นทางมันเลยเบิ่งคืออ้อม อ๋อ มันอ้อมภูเวียงนี่เอง อ้อมขึ้นไปแล้วก็ไป มันเป็นเขตต่อบ้านปากซ่องเนี่ย เป็นเขตต่อระหว่างผานกเค้า เขตต่อผานกเค้ากับเขตต่อเมือง ภูเวียง เป็นเขตต่อกัน เป็นถ้าข้ามเขาลูกนี้ไปได้ก็ผานกเค้านั่นนะ ข้ามภูเวียงไปนะ ลงทางพุ้นก็ตัดข้ามไปแต่ต้นนี่ก็บ้านหัน ข้ามไปนี่ก็บ้านปากซ่อง ก็ไปอยู่ประมาณ 20 กว่ากิโล แล้วก็เข้าผานกเค้า เข้าเมืองเลย ເປັນເຂດຕໍ່ລະຫວ່າງຂອນແກ່ນກັບຜານົກເຄົ້າ ຂອນແກ່ນກັບເມືອງເລີຍ. ນີ້ກໍຖືວ່າເຮົາໄດ້ຍ່າງມາພໍປະມານ ອັນນີ້ກໍເລີຍແວະພັກປ່ານີ້ ແລ້ວກໍເຈດຕະນາກໍຊິລົດສຳພາລະ ລົດສະບຽງເຮົານຳລົງນັ້ນລະ ໃຫ້ມັນເຫຼືອໜ້ອຍ ມັນຊິເຂົ້າເຂດໃກ້ຊິໝົດໄລຍະທາງຂອງຈຸດໝາຍປາຍທາງໄລຍະແລກແລ້ວ. ເພາະວ່າພຸ້ນລະ ຈົບໂຄງການຂອງເຮົາກໍພຸ້ນລະ ໂຄງການໃຫຍ່ເຮົາຢູ່ລັດຕະນະພຸ້ນລະ ປູ່ເອີຍ ລັດຕະນະສະໜົມພຸ້ນລະ ໂນນນາລາຍ ສາມເມືອງພຸ້ນລະ. ມື້ອື່ນກະພາກັນລຸກປະຕິບັດແຕ່ເຊົ້າຄືເກົ່ານັ້ນລະ ຍັງບໍ່ໄດ້ອອກບິນບາດ ສັນເວລາເດີມ ເລີ່ມຍົດໄລຍະການຍ່າງລົງແລ້ວລະ ໃກ້ເຖິງແລ້ວ ມອງ ມື້ລະ 10 ກວ່າກິໂລກໍພໍແລ້ວ ເຊຟຮ່າງກາຍໄປນຳພ້ອມ. ສາທຸ. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. คืนนอนป่าช้าฝันเห็นแต่ผี ปู่เอ้ย แต่ผีนะ ขี่มอเตอร์ไซค์แข่งกันล้มตายเลยนะ ฝันไปฝันมาบัด เอ้า ฝันเห็นผีหมอนั่นซ้ำ ไปไว้อยู่เนี่ย เอาผมมาเลยฟัง เนี่ย โค้งก็ได้ ท่านไหนกับท่านหนาเลย ได้เลยว่ะ นี่เขาจะว่าอยู่ป่าหนาม มันก็บ่ท่อกับมื้อเฮาหมู่ป่าช้ามื้อนั้นดอกปู่เอ้ย น้ำบ่ได้ก็มาสู่บุป่าช้ามื้อนั้นบ่ได้ดอก อย่าดิ เอาปู่ย่างข้ามเขาบ่วะ เดี๋ยวสิปีนขึ้นถึงยอดนี่ก็เติบหนึ่งอยู่เด้อปู่เอ้ย เออ มันก็ต้องถึงคือเก่านั่นล่ะ ไปไหนมันเนาะ ปีนขึ้นไปย่างข้างบนมันเป็นลานเลยมันนี่ เป็นอันนี้ทางเดินเนี่ยกว้างไปพุ้น โอ้ย ໃຊ້ມັນຄຸ້ມຄ່າຄັກເລີຍວະ.